Awa, haray jamaa on yaafoto. Ko janngirten Qur'aana on, anniyoɗen ɗen janngirde sabu Alla e Nelaaɗo. Wonaa waawude, enen ɗoo ko janngugol wonɗen, Qur'aana kadi waawataako. Ko janngooɓe ɓen serti, Qur'aana kan ko wootere. Bon, wonɓe e janngude ɓen e heɗiiɓe ɓen, fow no fota ter. Waaliiɗo ɗaaniiɗo, jooɗiiɗo ɗaanaaki, e wonɗo e janngude on, e wonɗo e heɗaade on, ɓee ɗoo fow ko e biro gooto. No wonirɗen ni nder gaa fow ko gootum. Si o ɗaano ɗaaniiɗaa, ta aybin. Si o ɗaano ɓaariiɗaa, ta aybin. Si o ɗoo no heɗaade, wota aybin. Fow no fota ter. Si en ndaari sujuudeeje Qur'aana ko 11. Ka janngete e Qur'aana. Ka janngete e Qur'aana, naam, sujje ko ɗe 11. Naam. Joomiraaɓe sariya non wi'i, kala ka ɗen ɗon hewtaa, naam, ko sajada qaari'un wa mustami'un. Naam. Neɗɗo si mo janngude Qur'aana, no arirten janngugol ni, naam, wonaa arirgol, oo ɗaa no waawi janngude, ɓay hannde ko on mi aray. Naam. Oo ɗaa welataa lan mi ɗaanike no, ƴettu tun Qur'aana. Naam. Ka ndaarude oo ɗaa no janngude hannde, ko kaari ari ton, hii, e mi yahay. Naam. Ko kaari ari ton, hii, e hannde mi yahataa. Alaa, ƴettu Qur'aana tun. Naam. A heɓay fow. Naam. Salligoo haa moƴƴa, ara anniyoo heɗorde sabu Alla e Nelaaɗo. Ko hay si on tigi waali ɗaani. Maa o jooɗii seeɗa, o heɓi nganto, goɗɗo noddi mo, tawi so o yahaali wonay ella, yo yah. Ka o jooɗinoo ɗoo, baraaji winndeteeɗi ɗin, fii o yahii, ko ɗi wonaa winndeede. Naam. Seytaane saynike mo dogay, o inna ko wonɗo e Qur'aana ni, ko wonɗo e hurum. Naam. Si tawi non on tigi no jooɗii ɗoo, tawa kadi anniyaaki, naam, haajaaka e ɗum, hay si kanko woni e janngude, naam, Alla haajaaka. Naam. Hay si mo heɗaade, Alla haajaaka. Tigi. Ko yo on tigi anniyo hino arde heɗagol Qur'aana. Janngoowo taw suɓu. Naam. O heɗoo ɗum. Naam. Hara kadi mo wondi e laaɓal ngal, tigi, himo taami maa mo salligi. Naam. Si arohii, ko ɓeyniri janngoowo on si hewti e sujuudu o sujjay. Naam. Heɗotooɗo on kadi sujjay. Naam. Ko ɓay koye machine gooto ɓe woni. Tigi. Si sanzaama ko fow sanzani. Si no waɗa vitesse ko fow waɗana vitesse. Si daraama ko fow darani. Tigi. Ko sajada qaari'un, sujjay janngoowo on, wa mustami'un kadi heɗiiɗo on. Ɗo no ko gootum ɓe woni ton. Naam. Haray ko janngooɓe ɓen anniyo kadi no janngirde sabu Alla. Naam. Ganndal. Wota janngir fii an hiɗa janngude. Naam. Alla okkii ma ngal ɗon ganndal. Naam. Tawa aɗa aybini neɗɗo mo janngaali on. A waajoto non yo jannge goy. Naam. Ko maa yewta yo jannge, kono na aybinde ɓe janngaali ɓen. Tigi. Wonaa fow Alla okkata ɗum. Machallah. Sa yi Nelaaɗo jannaama ko jannaa. Naam. Alla wi'i mo, "Rabbi zidni ilman." Naam. Ɓeydanan, jannan, tindinan, wallan. Naam. Enen ko no jottoɗen? Naam. Haray ko maa toroɗen. Tigi. Ganndal ngal non ko ɗiɗi, ko ganndal binndi ɗin, naam, e ganndal bimbi on. Naam. Buy e meɗen arooɓe heɗagol ɗoo, waawata accitugol haajuuji mum, naam, yaha janngoya hannde kadi. Tigi. Ɓeynguure ɗuuɗi, bolondaa ɗuuɗi, naam, haajuuji ɗuuɗi. A yawɗa jannguɗa a faamoyta. Tigi. Science on haray ɗuuɗi. Naam. Ɗum c'est ganndal binndi ɗin. Ganndal bimbi on, naam, wano o WhatsApp ni jooni, heɗoɗaa waajuuji ton, aɗa waali. Tigi. Ma taweɗaa ka janngataa ɗen, hoɗeɗaa ko ganndal bimbi on ni. Naam. Yo Alla dandu en tawde a heɓataa ganndal ngal bimbi, naam, a heɓataa ganndal ngal ka binndi. Aamiin. Yo Alla wallu en kadi heɓen fow. Allahumma aamiin. Haray ko non en anniyoray ɗen janngirde Qur'aana on sabu Alla. Moƴƴere ko woni e Qur'aana yo Alla okku en. Naam. Kambaaji ko woni ton ko yo Alla dandu en. Haray fow heɓike. Aamiin. A faami? Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. Ɗum woni summa qasat. Naam. Alla daali refti hino yoori. Naam. Qulubukum ɓerɗe mo'on. Naam. Ɗum woni kamɓe Bani Isra'iila. Naam. Yaani al-Yahuud. Naam. Alla wi'i ɓerɗe maɓɓe ɗen hino yoori. Naam. O wi'aali dey koyɗe no yoori. Naam. O wi'aali juuɗe no yoori. Naam. O wi'aali gite no yoori. Naam. O wi'i ko ɓernde nden hino yoori. Naam. Ɓerɗe maɓɓe ɗen hino yoori. Naam. Gili e zamaanu baaba Aadama. Naam. Haa yotti annabi Muusa alayhi salaam. Naam. Haa yotti annabi Iisaa en fow. Naam. Tawa ko ɓe woni e waajaade kon ko konnguɗi ɗiɗi pet. Naam. Ko waɗee ɗum ko ɗum Alla yamiri. Naam. Accee ɗum ko ɗum Alla haɗi. Ko ɗiɗi pet. Naam. Jooni non mo waɗii ɗum, naam, ko ɗum o yoɓetee. Naam. Mo waɗaali ɗum, ko ɗum o yoɓetee. Naam. Qur'aana ko wa'adu e wa'iidu, ko, naam, fodugol e kammbangol. Naam. Ɓe fow ko ɗi ɓe waajii. Tawa non kamɓe haa Nelaaɗo Alla ara, hara haa jooni ɓe jaɓaali. Naam. Alla wi'i ɓerɗe mon ɗen hino yoori. Naam. O wi'i ɓerɗe mon ɗen hino yoori. Naam. Sabu neɗɗo, si ɓernde makko nden hino hecciɗi, Ɓernde nden yooraali, ka ɓernde nden hecciɗi ɗon, ko ɗon heɓata ko ɗaɓɓetee kon fof. Naam. Mo waawi ƴettugol ɗoo bagage makko, o jinda gila ka subaka juula haa futuro juulee, taa ko e suumayee himo hoori kadi. Naam. Haray goɗɗo lanndaaki ko jelu. Naam. Maa hara ko e garage o woni, goɗɗo haray welo addaali. Naam. Wona haa kiikiiɗe, taa ko maapini mo ko no o huntora e no o rewira Alla ɗon kadi e janngo o yetta Alla. Hara wowlaali, innugol marsaali, naam, yo accu ɗum ɗon ɗon, o anndaa ko Alla waɗiri ɗum. Naam. Hino waawunoo hannde hara kun cawlun kun o jogii kun o wakkii ɗo. Naam. Hara ko dolokoy o jogii, maa ko telefonji, maa ko defte, maa ko conci. Hara ñallal ngal o marsinayno 100 000. Naam. Kono Alla ɓay no yiɗi mo, du'aaji no jaabii e makko. Naam. Hara si o marsiniino on 100 000 e ngal ɗoo ñallal, naam, o heɓayno problème ñaamoowo 1 million. Naam. Alla saloo o marsinde on 100 000. Naam. Tertoo mo ɗon few. Janngo o marsina 900 000. Naam. Jooni non si o wi'i annde dey marsaali. Naam. Tawi ko janngo tun o wi'ata marsi. Naam. Jooni non janngo o 900 000 mo o heɓi. Naam. Hannde o 100 000 francs tun, naam, mo o heɓaynoo ɗoo tawa dépense ko ɗoo, ñawndigal ko ɗoo, piiji ɗin fow ko ɗoo. Naam. O hawri e problème ñaamoowo 1 million. Naam. Ɗon kam o innataa marsaali ka. Naam. Ɗin ɓerɗe ɗen ko yo heccuɗu e programmeuji ɗin fow. Yo Alla heccin ɗin ɓerɗe ɗen. Naam. Ndaaree tun hay ngesa. Naam. Maa wano jardin. Hay si ko aynoowo dammi maa na'i, kaka ɓunndu heɓotoo woo, ko ɗon o yahata o ayna. Ko si o asay, maa si ko asaandu. Naam. Si ko jardin kaka ɓuuɓi woo, ko si o yarnay, maa si o taway no hecciɗi. Naam. E jaka ɓernde nden kadi si yoori, no wa leydi yoorundi, hay si a remi moƴƴataa. Naam. Enen gaa non no hulɓini haa feƴƴiti, ɓerɗe ɗen no yoori. Naam. Ɓerɗe men ɗen no yoori. Ko Alla non waɗi, ko Alla non waɗiri non. Kono yo ittan en, sabu mo waawi ittugol ɗum fes. Naam. Si en ndaari no addiri suumayee ni, naam, tawhiidi ko e ɗum arata. Naam. No addiri suumayee ni, balɗe 29, walla balɗe 30. Aduna on fow heɓa ɗum. Naam. Ko hay mo hoorataa hino anndi ko ɗum. Naam. Si wonii ɗoo yimɓe 30, naam, no waawnoo gooto bee ñallal gaynten few, Alla wi'ino o bee timminay 30. Naam. Ɗum neene alaa ɗon, ɓiɗɗo alaa ɗon, baaba alaa ɗon, karamoko alaa ɗon, meeter alaa ɗon, giɗo alaa ɗon. Naam. E jaka Alla waɗɗo ɗum sanjindiri lebbi ɗin fow. Naam. Ɗiya lebbi fow gila ndema e juldaandu. Naam. Haa sabbordu suumayee. Naam. Alla ko yamiri, si a heɓii feere kadi goy. Naam. Si a heɓaali feere wonaa farilla. Naam. Lewru bee hooraa balɗe tati. Naam. Hooraa ñallal gootal, hooraa ɗimmal e tammal, si a faalaa jokkindiraa. Naam. Si a faalaa balɗe 10 attiiɗe ɗen hooraa ñallal. Naam. Balɗe 10 timmiɗe ɗen hooraa ñallal. 10 tammiije ɗen hooraa ñallal. Naam. Nde wonnoo Alla ko Arrahmaan. Naam. A hoorii ñallal gootal. Naam. O wi'ay malaykaaɓe ɓen, "Winndanee kaari, o hoorii balɗe 10." Naam. Alla daalna mo ɗiya balɗe jeenay, ñaamu waɗaa ko faalɗaa, mi hokkii ma ɗe fow a hooru ɗe. Naam. E jaka so hoorii balɗe tati, o winndante baraaji, o hoorii balɗe 30. Naam. Enen o waɗɗo ɗum e ɗen ɗon. O wata kadi waɗde ɗum e suumayee yen senndu. Naam. Ko waɗiri suumayee kon no woodi goy. Naam. Yo Alla wawnu en jogitaade ɗum no feewiri. Ko mi haalanta en tun kadi. Naam. E poyen gooto. Naam. Hino ko ɓee ɗoo woni ka ligue. En fow. Naam. Mo bee yo tinno anndana hoore mum de. Naam. Mo bee yo tinno janngana hoore mum dey. Naam. Annda no salligora. Naam. Annda no taamora. Annda no lootora lonngal. Naam. Annda no wondira e tagoore Alla nden. Naam. Annda no juulira. Naam. Annda no hoorira. Annda no naafilira. Annda no jokkira enɗan. Annda no waɗira sadaka. Ɗum ko personnel, fardu ayni. Naam. A jooɗagol tun ka watiriwal maa, Naam. maa jooɗoɗaa ka biro maa, maa jooɗoɗaa tun ka place maa, inna liggi inni yo hoore. Hay a ɓantataako ndaaraa ka munaafi, ndaaraa lewru. Naam. Si wonoy dey ka darngal, sa inni ton liggi o wi'ino e men hooru. Naam. Ko mbo wiyetee liggi? Naam. Ko satti ɗo ɓen naɗo ko Imaamu Yunusa, maa Imaamu Lamarana, maa Imaamu Kaari. Kono naa liggi ɓe wiyetee ka. Naam. Ɓe yetto ma haa hannde mi ari ka ma min ni ya hooru. Naam. A yiilan ka ma, wi'a mi yi'aali. Naam. Awa haray kala ko yewtetee ton kon, yo taw haray hiɗa anndi. Naam. Senndindiraa ko yewtaa kon, senndindiraa yewtooɓe ɓen, haray marsi. Naam. Alla ko daali ko, "Qu anfusakum wa ahlikum naaran." Naam. Reenee hoore mon e ɓeynguure mon nden e lette. Yo Alla ɓeydu wallitaade mo. Allahumma amin. Wakkiloɗen, janngen. Wakkiloɗen, janngen. Wakkiloɗen, janngen. Ganndal ko minal mahdi ilal lahdi. Naam. Gila ka on tigi jibinaa haa ñande o maayi, ko ɗum wiyetee ganndal. Naam. Ko janngeten ɗoo kon, en wayno ɗum wo e suumayee. Naam. Ɗum tun wata aransude en. Naam. Hay wasa e suumayee mi wi'ino wakkile, tenti onon arooɓe ɗoo ɓen, accita haajuuji mum fow. Naam. Ɓee ɗoo no ɓatti, etee ɗoo yo suumayee ar. Naam. Haaldon fotton 30 minutes. Naam. Foti ko ñallal ngal walla ko jemma on, Naam. ɓe fiina on binndol gootol maa ɗum karfeere wootere. Naam. On ronkay ɗum 30 minutes. Naam. Fotton ɗoo e 1 heure 0. Janngon haa fanaa juulee, hooton ɗaɓɓon arsike. Naam. Maa wonon ɗoo fanaa juulee, janngon ɓay juuletee ko 1 heure 45. Naam. 1 heure 50, haray on gayni. Naam. 14 heures 0, janngon haa 14 heures 30, Hooton ka ɗaɓɓere mon nden. Naam. Enen ɗum no lorra on. Kono ka wallino ɗen rowani haa jooni. Naam. Ko si men arii ɗoo, meɗen janngude, menen mbiro ari meɗen jannude, duɗe ɗen manka. Naam. Duɗe goo no Telimile, duɗe goo no Konaakiri, mais won ton men alaa ton no janngeede. Naam. On anndi mi waɗi on ƴoyre. Naam. Kono non ko si ɗon yiɗi jannde, si on yiɗaali jannde nde, mi waɗaali on ƴoyre. Naam. Onon kadi etoɗon ɗum, men hettanto on. Naam. Hino ɓee ɗoo fof, hino Ceerno Amadou, hino Ceerno Yunusa. Men hettanto on, on 30 minutes ɗon. Ɗum non ko si ɗon faalaa, si naa ɗum ko leere. Naam. Heɓon binndol, janngon ɗum, janngon Qur'aana tippinon. Naam. Janngon defte sariya, janngoron luha, janngoron nahawu, janngoron ko nanndi e muɗum. Naam. So ndaari fayda ko enen Lagine ɗoo pet, woni accitata place ummuyaa janngoyaa e nokku. Naam. Wano Gambie en ma Senegal ma Bissau kayo ton ɗoo, walla Sierra Leone ko nanndi e muɗum. Naam. Leere yonay tun ɓe fof ɓe yahi. Worɓe janngay, rewɓe janngay. Naam. Ko ɗum galle ɗen no ɓutti yo, si embouteillage alaa ton. Naam. Naam.